Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Аԥсны аенергетика аҭагылазаашьа уашәшәыроуп. Сынтәатәи аӡынраз Егрытәи афымцатә станциа иаҵанакуа Џьуартәи аӡеизакырҭаҿы февраль мзазы аӡы иазыԥҵәоу аҩаӡара аасҭа акыр илаҟәыр алшоит. Ус ианыҟала аамҭазы Егрытәи афымца станциа аусура аанкылахоит. Аҳәынҭқарратә еилахәыра амшын еиқәафымцамч аиҳабы Аслан Басариа иажәақәа рыла, Аԥсны анапхгара аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргоит ауааԥсыра аӡын аамҭазы фымцада иаанымхарц азы. Кавказ иахьаҵанакуа зегьы иреиҳау Егрытәи афымцатә станциа ахархәаразы ирыҭан 1968 шықәса рзы. Иара аус азыруа агрегатқәа Аԥсны иҟоуп аӡеизакырҭа ахаҭамраҭашәаратәи Қырҭтәыла. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь аҩ-гангьы еиқәшаҳаҭны ирыӡбеит афымцатә станциа еицырзеиԥшны рхы иадырхәаларц азы. Егрытәи астанциа иоунашьҭуа афымца аиҳарак Аԥсныҟа иаауеит. Ус шакәугьы, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ауадаҩрақәа цәырҵуа иалагеит. Ауааԥсыра зегь реиҳа алашара рхы ианадырхәо, аӡын аамҭазы аӡеизакырҭаҿы аӡы аҩаӡара ахьылаҟәуа иахҟьаны лассы-лассы афымца еиԥҟьо иалагеит. Абраҟа иазгәаҭатәуп Аԥсны афымцала еиқәзыршәо Егрытәи афымца еихшарҭа хада мацара шакәу. Уи аус азыруа аӡеизакырҭа иҭало аӡоуп, иара аҩаӡара ианагхалак Егры ГЕС аусурагьы аангылоит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, уаанӡа аӡы амаҷхара зыхҟьоз аԥсабара ацәырҵрақәа ракәызҭгьы, сынтәа аӡы аҩаӡара ахьылаҟәуаз ахәҭак ахьала афымца ахархәара уаанӡатәи ашықәсқәа раасҭа акырынтә иахьеиҳаз ауп изыхҟьаз. У нас действительно существуют проблемы с водой в Джварском водохранилище. Если в прошлом году эти вопросы связаны были с климатическими условиями, то в этом году, как мы уже ранее и заявляли, речь идёт о том, что потребление Абхазии увеличилось в разы, и, естественно, выработки, которые возможны в осенне-зимний период на комплексе Ингур-ГЭС, её недостаточно для покрытия нужд Республики Абхазия. 510 метра ашьхангылара змазар акәу, аӡы аҩаӡара уажәы 438 рҟынӡа илаҟәхьеит. Иазгәаҭатәуп, 420 метр рҿынӡа ианнеи агрегатқәа русура шаанкылатәхо, мамзар урҭ еиқәырхашьа роуӡом. Ари азҵаара агәҭынчымра рызцәырнагеит Қырҭтәыла аенергетика аминистрраҿгьы. Урҭ аофициалтә ҳәамҭагь ҟарҵеит, февраль-март мзақәа рзы Егрытәи астанциа иоунашьҭуа афымца амчхара ахьмаҷхо инаҷыдангьы, уи ауааԥсыра ирызхаӡом ҳәа ргәы ишаанаго азы. Ари азҵаара инамаданы аҳәынҭқарратә еилахәыра амшын еиқәафымцамч аиҳабы Аслан Басариа аҳәамҭа ҟаиҵеит. Заявление, оно стандартное. На самом деле мы периодически, когда сталкиваемся с какими-то проблемами, обязательно встречаемся с грузинскими энергетиками. Естественно, обсуждаем вопросы, которые связаны с единым комплексом Ингур-ГЭС, который в той или иной степени эксплуатируется совместно. И понятно, что у нас встаёт вопрос, кроме дефицита воды в водохранилище, ещё и встаёт вопрос остановки гидроэлектростанции для того, чтобы провести изыскательские работы, провести мониторинг в туннеле, о котором мы говорили, для того, чтобы уже проводить мероприятия по реализации проекта для ремонтных работ, в связи с чем понятно, что Республика Абхазия должна быть запитана электроэнергией. Каким образом и в каком формате, это будет уже известно после того, как мы повстречаемся как с грузинскими, так и с российскими энергетиками. Аслан Басариа излеиҳәаз ала, абжьаратәла имҩаԥгаз агәаҭарақәа иаадырԥшит Џьуартәи аӡеизакырҭаҿы иҭоу аӡы Аԥсны мацара ахы ианархәозар, мызкы ишазхо. Аха убри аан аҭагылазаашьа шышьақәгылоу аҵыхәтәанынӡа еилкааӡам, избан акәзар, аӡы ашьҭыҵра ахәҭак ахьала аҳауатә ҽыԥсахрақәагьы рыбзоуроуп. Аслан Басариа иажәақәа рыла, аҳәынҭқарра ахадара ауааԥсыра фымцада иаанымхарц азы уажәнатә аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргоит. Мы со стороны Республики Абхазия совместно с правительством будем принимать решения по запитке Абхазии электроэнергии. В случае определённых совместных договорённостей мы этот вопрос решим. Либо, если этот вопрос не будет решён, конечно, мы используем свои ресурсы и возможности для того, чтобы решить этот вопрос со стратегическим партнёром. Естественно, за любой переток приходится платить, и государство будет изыскивать те возможности для того, чтобы не оставить наших потребителей без электроэнергии. Иҳәатәуп Аԥсны иахьатәи аенергетика аҭагылазаашьа анырра ӷәӷәа шанаҭо афымца зхы иазырхәо ауааԥсыра рхымҩаԥгашьагьы. Аиҳараҩык афымца ахәахь ахы рамшәаауа анаҩсгьы уи еиҷаҳаӡом. Уажә ишцо ианца, шықәсқәак рнаҩс Егры ГЕС зынӡа иаангылар алшоит. Елана Лашәриа, Тимур Гәагәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Шықәсык аԥхьа, ианвар 12 рҽны, Гал араион рмаҵуратә уалԥшьақәа рынагӡараан ақырҭуа диверсантцәа иҭадырхеит Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура адҵа ҷыдақәа назыгӡоз агәыԥ афицар Едуард Нерсесиани Аԥсны иҟоу Урыстәыла аҳәаахьчаҩцәа русбарҭа апрапорщик еиҳабы Андреи Удальцови. Иахьа дара ргәаладыршәеит рҩызцәа. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Ақырҭуа диверсантцәа Гал араион аҟны еиҿыркаауаз ацәгьоурақәа рԥырҟәҟәааразы Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзуреи Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа русбарҭеи рхаҭарнакцәа ианвар 12 2015 шықәса рзы аԥшааратә усқәа мҩаԥыргон Егры аӡиас азааигәара. Усҟан абнара зҽыҵәахны итәаз бџьарла еибыҭаз ақырҭуа диверсантцәа раԥхьа дҭадырхоит Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩ апрапорщик еиҳабы Андреи Удальцов. Аподполковник Едуард Нерсесиан раԥхьа инапы иаахеит ахы, анаҩс ишьапы. Дшышьабозгьы ахысра даҿын иҩызцәа еиқәхарц азы. Ақырҭуа диверсантцәа ахԥатәи рхы иԥсҭазаара аҿнахҵәеит. Иахьа аҳәаахьчаҩцәа Аҟәатәи рбаҳчаҿы змаҵзуратә уалԥшьақәа рынагӡараан иҭахаз аподполковник Едуард Нерсесиани Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа Васили Квиткои Андреи Удальцови рфотосахьақәа зларсу абаҟа амҵаны ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзуреи Урыстәылатәи аҳәаахьчаҩцәа русбарҭеи рхаҭарнакцәа. Сегодня мы вспоминаем наших боевых друзей, наших коллег, которые не только в 15-м году, но и раньше отдали жизнь свою, исполняя свой профессиональный долг, исполняя его качественно, так, как велела присяга, так, как велело чувство долга и чувство собственного достоинства. И их жизнь не отдана даром. Мы в настоящее время наблюдаем, как нормально и спокойно развивается самостоятельная республика на своей территории, и они отдали свою жизнь не зря. Вечная им память. Едуард Нерсесиан Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура адҵа ҷыдақәа назыгӡо агәыԥ анеиҿыркаа нахыс уи далан, изныкымкәа иааирԥшхьан афырхаҵара. 2008 шықәса рзы ианашьан агәымшәаразы амедал. Аподполковник Едуард Нерсесиан ақырҭуа диверсантцәа дшырҿагылаз, иҩызцәа еиқәырханы данҭаха ашьҭахь, Аԥсны Ахада иусԥҟала ианашьан Леон иорден. Даурен Аԥшьба, Беслан Чхинџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспублика Никарагуа ахада ҿыц Даниель Ортега имаҵурахьы инеира иазкыз аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥснытәи аделегациагьы. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даур Ақаиба напхгара зиҭо аделегациа рхы аладырхәит Никарагуа Ареспублика Ахада Даниель Ортега иинаугурациа иазкыз ауснагӡатә. Абри атәы аарыцҳауеит адәныҟатәи аусқәа рминистр апресс-маҵзура аҟнытә. Ацеремониа мҩаԥысит Никарагуа аҳҭнықалақь Манагуа ареволиуциа ашҭаҿы. Ҳаҭыр зқәу асасцәа рыбжьара иҟан Венесуела, Гондурас, Сальвадор ареспубликақәа рхадацәа, иара убас егьырҭ атәылақәа рминистррақәеи русҳәарҭақәа рнапхгаҩцәа. 2016 шықәса ноиабр мзазы имҩаԥгаз алхрақәа рҿы аиааира згаз Даниель Ортега аҳәынҭқарра ахада имаҵура ааникылеит инеиԥынкыланы хынтә. Аԥснытәи аделегациа иалахәу Никарагуа рыҟазаара аанирԥылеит хы зегоу аминистррақәеи аусҳәарҭақәа рҟнытәи рколлегацәа, иара убас Никарагуа ахада иусбарҭа ахаҭарнакцәа. Аиԥыларақәа рҟны ирылацәажәон Аԥсни Никарагуеи ҩганктәи русеицура аҿиара иадҳәалоу азҵаарақәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идырбеит аҭыжьра иазырхиоу ашәҟәы «Очарованные Абхазией. Жизнь и странствия Николая Альбова» захьӡу. Абри азы адырра ҟанаҵоит Аԥсны Ахада иофициалтә саит. Ари ашәҟәы ӡырыргеит аҭыжьыҩцәа иреиуоу Зураб Аӡынбеи, ашәҟәы аредактор, ажурналист Иулиа Соловиовеи. Апроект авторцәа иҭабуп ҳәа иарҳәеит аҳәынҭқарра ахада иҟаиҵаз афинанстә цхырааразы. Рауль Ҳаџьымба ашәҟәы ҭзыжьыз рџьабаа ахә ҳаракны ишьеит, иҭабуп ҳәа реиҳәеит имҩаԥыргаз аусуразы. Иахьа Риҵатәи аҳәырԥсарра аушьҭырҭатә ҭыԥ аҿы унаӡаанӡа 4 километрак ахьыбжьоу амҩаду ахаҳә ҿыбганы иахьанаҳалаз иахҟьаны шьыжь аахыс амҩаду аркын. Иахьантәарак Риҵатәи аҳәырԥсарра аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аусурақәа ирыбзоураны ахәылбыҽха амҩа аартын. Москва иаатит акурсқәа аԥсуа бызшәа аҵаразы. Абызшәа ашкол «Капитал» школ аҿы ианвар 9 инаркны иалагеит хаҭалатәи агәыԥ маҷқәа русура. Абызшәа аҵара апроцесс мҩаԥысуеит аинтерактивтә формала. Акьыԥхьи аудио, иара убас авидеоматериалқәа рхархәара иабзоураны ас еиԥш иҟоу апрограмма иалнаршоит аамҭа кьаҿк ала аԥсуа бызшәазы адыррақәа рырҳара. Ақьачақьцәеи алахҿыхцәеи рклуб Аԥснытәи акоманда алахәуп 28-тәи жәларбжьаратәи афестиваль «Кивин 2017». Арҭ амшқәа рзы уи мҩаԥысуеит Шәача ақалақь аҿы. Уажәазы ицоит алԥшааратә турқәа, асеминарқәа. Анаҩс, ианвар 22 рзы Шәача Аӡынтәи атеатр аҿы иҟалоит агала-концерт. Иара убас убри аҽны имҩаԥгахоит аихшьалатә телехәаԥшратә программа аҭыхра. Аԥснынтә 12-ҩык ахәыҷқәа алахәын Кремльтәи ашықәс ҿыц азтәи аԥсыӡ. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟан аҵараҿы аихьӡара бзиақәа аазырԥшыз, иара убас зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа рҿынтә ахәыҷқәа. Ахәыҷқәа зегьы аҳамҭақәа рызшан, ирзеиҿкаан аекскурсиақәа Москва аҭыԥ ԥшӡарақәа рахь. Ашкол хәыҷқәа рхы ргәы алаҟан аҩныҟа ихынҳәит. Абри атәы аанацҳауеит аҵарадырреи аҭҵаарадырреи рминистрра апресс-маҵзура. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, амш шәшьуеит, ашьыжь ахәылбыҽхақәа ршәылеиуеит, ҭыԥқәак рҿы ақәабаа-асаба леира алшоит. Уахынла 3-6, ҽынла 6-8 градус иԥхаррахоит. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.